Hello, takulandirani kuno ku Mapena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawu komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Ndi chitukuko chimene chikuyenda dziko lonse lapansi, kusintha miyoyo ya anthu wasinthira ku ubwino wa Mulungu. Zivute ngakhale zisavute, Satana akuyenera kulitembenuza dodolido dziko, kutembenuzanso ngakhale mipingo yolekanalekana imene ili ku dziko lapansi, iyo imene singayime bwino pakuyima ndi chikhulupiriro, kuyang'ana moyo wosatha osati kuyang'ana moyo watsogolo wa dziko lino lapansi. Kutembenuzidwa kwa galeta la m'mipingo powaleketsa anthu kuyang'ana paradizo amene ali nkudza nkuwaonesa paradizo wa dziko lapansi, ndiyo ntchito yayikulu imene Satana akugwira, koma chalichi ngakhale amene amatchedwa kuti achoonadi. Ambiri amene amatchedwa kuti ndi achoonadi atembenuzidwa kupyolera mwa atsogoleri amene m'mitima mwa atsogoleri munalowa dyera la ndalama. Iwo amavomera upamwamba kumene anthu opembedza Satana kubisalira mipingo amawaphunzitsa. Powaphunzitsa amawawuza kuti dziko likusintha, anthunso miyoyo yawo iyenera kusintha. Pamenepo amanyengerera nsanamira za mipingo pozipasa zinthu za dziko lapansi kuti izozo zikayambenso kuphunzitsa anthu awo, mamembala awo, makhalidwe a mtendere wa dziko limene lapansi. Mipingo yambiri yotchedwa yachoonadi tsopano yakhala pokwererapo mdierekezi Satana kuphunzitsira anthu zinthu za dziko lapansi. Mipingo yambiri tsopano yotchedwa yachoonadi tsopano yakhala madalaivala owongolera anthu awo kuwapititsa ku paradizo koma wa dziko lapansi. Kunja kuno kukukhazikitsidwa paradizo wa dziko lapansi. Mwa njira imeneyi mabungwe ndi anthu oyang'anira za maufulu, za makhalidwe abwino, za madyedwe abwino analowa ku dziko lapansi kukanyengerera kuti ngati nkotheka ndi osankhika omwe akachoke ku chisankhiko chokalowa kumwamba, asankhikire pakutukula mipingo ndi kutukula miyoyo yawo ya dziko limene lapansi. Kotero ngati mungayang'ane ndi chidwi mupeza kuti ngalawa za mtengatenga zitanyamula siliva ndi golide zikuyenda pa nyanja ya Malawi. Olemba buku adanena kuti wopalasako ndiwo amene adakusokeza pakati pa nyanja. Ndi wopalasa amene akutivuta adawaona ndi Ezekiel, akuti wopalasako anakusokeza pakati pa nyanja ndipo mphepo yakummawa idakumenya. Mukayang'ana ndi chidwi mdierekezi wagwira opalasa a mipingo ya dziko lapansi. Theradi wopalasa aliyense ali pa theng'eneng'e tsopano kuganizira za mtendere upeza bwanji, wana ake mtendere aukhazikitsa bwanji, madyedwe abwino a banja lake awakhazikitsa bwanji. Chawomba chimphepo pakati pa nyanja chifukwa cha opalasa amene akutipalasira ku madoko a zilumba za Serisa kumene mpingo ukulunjika kuti ukamenyetsedwe pamwala kupyolera mchuma chimene chikuti sefu ku dziko lapansi. Ndizoona ndithu. Wadabwa ndi m'bale amene akuti kuchalichi kwawo kwakhazikitsidwa banki mchalichi ndi akuchita lifa kuti brother Twaibu zaka ziwiri zitatu zapita kumbuyozo mudanena kuti mabanki adzalowa mchalichi. Ndizoona ndanenadi mawu amenewo, koma tontanena dziko lidakuwa kuti ho Atwaibu ngabodza. Danena ine kuti banki zidzalowa m'makomo mwa anthu, banki zidzalowa mchalichi. Pakadali panopa banki ili pa khonde la munthu wina aliyense.
koma sipadusa zaka banki imene ikalowa kuchalichi kwanu. Bale wanga ukadayipeza audio imeneyo nkwatulutsira wanthu akadanena kuti zoona mbale inkhani adanenadi. Ndidatambasula momveka bwino machitidwe a dziko lapansi. Ndafotokozera nkhani imeneyi ndinkatenga pa bungwe limene limatchedwa kuti The Manifesto. Bungwe limene lilotchedwa The Manifesto ndi limene lidakhazikisa dongosolo loyamba kuyitanira kaya azibusa kuma pastors fulateno kumeneko adakakhala nawo pansi nkwafotokozera mmene angadzatukulire mioyo ya mamembala ku dziko lapansi, mioyo ya mamembala pa chalichi, kotero kuti mfundo yotukula moyo wa membala pa chalichi inakhala chakudya chokoma kwa abusa, komanso abusa pokayipereka ku chalichi chonse chidakayivomera. Ndanena kuti tsogolo limene likubwerali banki zidzakhala mkachisi, chifukwa chimene chinachitika chiyenera kuchitikanso. Tsiku limene Yesu Khristu adakalowa mkachisi, tsiku lijali adakapeza osintha ndalama ali mkachisi, adakapeza magome azogulitsa ali mkachisi. Ndinkanena nkhani imeneyo patatuluka nsalu chitenje chimene ankati chachokera ku Zambia chikubwera kudzalowa pa mpingo wa Seventh Day Adventist. Ndanena kuti mayi awa ayamba bizinesi yomapanga saluzi nkumagulitsa mchali chimwenimwenimo, osati kuti shopu ili kunsika. Nzolekana ndikoza kukhala nshopu kunsika nkumagulitsa zimene ndikufuna. Sindinkanena zimenezo, koma ndinkanena kuti iwowa ali mkachisi ndiye akulesa salu zina kuti zisata. Mzimayi wina atakapangisa salu ya 3 angels nkuyikapo angelo atatu, adamubana kuti asagulise salu imeneyo, ndipo sikuvomerezeka. Kudali chipwirikiti cha nkhani ya salu imeneyo. Koma tadikirani nitakuwuzani, ndafotokoza mongopyalula, ndanena kuti kutsogolo kwa nthawi bizinesi idzalowa kukachisi, ndipo tinaona kuti bizinesi yalowadi mchalichi. Tsono mungaleka kumeneku mpingo tabwererani mutamvesera kuti pofotokozera mu audio imeneyo tidanenanso kuti mabanki amene akukhazikisidwa ku dziko lapansi, kutulukaso banki koma yopezeka kukachisi cha anthu, ituluka banki koma ya chalichi, ndi pamene pamatuluka senitale kayamati senitaliyo mmene aneneremo banki ya Katolika. Simunayiona idatulukira mpang'ono paja banki tsopano idzayenera kulowa ku chalichi. Ndipo tsopano kuzamva lero kunena kuti mwakazikisidwa banki mchalichi, mpang'ono pamenepo banki mchalichi idayambira kulikulu la chipembedzo chathu, kumene azibusa amabwerekana thumba la ndalama za chachikhumi nkumangongozana. Ena akathamangireko kubwera kuzabweza, ena akatengereko kabongo kubwera kuzabweza, ena akatengereko kamira kubwera kuzabweza. Banki ya ngongole zomangongozana ndalama za mumpingo idayamba zaka 5-7 years zapita kumbuyozo kukhazikitsidwa kachetechete. Ndilo linali phindu la maeroda amene amasankhidwa ku panelo yapamwamba ya kumpingo kwanu. Ndalama zija zimaperekedwa za chachikhumi, amazingongozana nkumazibwerekana. Nzomwezo mchitidwe ovomereza kuti anthu akhoza kuchita mmene angafunire. Umayenda kumakwera kamachitika zisankho za mapurezidenti ammadera, mapurezidenti anzigawo, mapurezidenti a dziko lonse, kumachitika makampeni m'mipingomo kugwiritsa ntchito ufulu opereka ku anthu kuti akhoza kugwiritsa ntchito ndalama zimene anthu amapereka za chachikhumi mwa ufulu. Satana ndiyerekezi akuti koma wopalasa ako ndi amene adzakukankhire kwakuya, ndipo pamenepo mphepo yakummawa idzakupeza nkukuononga. N'chifukwa chake lero sichodabwitsa kumva kuti kwabwera banki koma mchalichi, chifukwa
dyera, umphawi umene anthu ambiri tsopano sakuyang'ana kuyerekeza ndi kufunika kwa Mulungu, koma awuyang'ana umphawi kuyerekeza ndi matupi awo, kuyerekeza ndi moyo wa nthawi yapansi pano. Ndiye tafika pogulitsa chikhristu chathu chifukwa cha umphawibo, kuyiwala kuti umphawi ndi zinthu zakanthawi, ulemereronso ndi zinthu zakanthawi. Choncho ana a Mulungu pamene tizimva tinthu ting'ono ngati timeneti takuti muchalichi mwakazikitsidwa banking chalichi mpang'ono, mmene zayamba choncho ndaku diocese muyimvaso nkhani imeneyi akuluakulu akuchita. Sisidayambire pamene payo, mukapita ku Copper Belt mukapeze diocese, mukapeze field ya dera limenelo, mukapeza kuti machalichi anu ainu anzathu osunga malamulo achilamulo kumene konso cha ku Copper Belt anayambisanso banking chalichi. Pamabwera ngati kathumba kapaderadera, kamene anthu amayamba kungongozana. So zimenezi zikuchitika, koma ine kuyiko kaku nimatiti tikulemanso kuti Satana mdierekezi wachecha kudula makosi atsogoleri athu powaonesa paradizo wa dziko lapansi ndi kutisiya kutionesa paradizo amene adzawena kuperekedwa kwa ife tikazamaliza ulendo wa nthawi yapansi pano. Now malingana mmene zinthu zasichitira ndi kusintha kwake, mmenenso dziko lathinira ndi mmene zinthu zambiri zabalalikira ku dziko lapansi, zikupangisa kuti anthu amene akuyendetsa mipingo achititse nkhungu, achititsidwe nkhungu, achititsidwe mantha ndi umphawi ndi mavuto, kotero kuti akuyenera kupeza njira zabwino zimene zingathandizire kuti miyoyo yawo iyende mofewa. Kunena moona, ufulu wa dziko lapansi umene umayenda limodzi ndi makobiri wakhala chihamala chachikulu kwambiri chimene ukuswera choonadi m'mipingo, mmene ukuswera choonadi m'mitima ya anthu amene anali osankhika. Nthawi ino chipembedzo cha Mulungu chikuyenda peyupeyu, chikuyenda chobalalika pa mtunda wa chimaliziro ngati uno. N'chifukwa chake tsopano mabizinesi amakobiri mukapeza kukachisi obwerekana ngongole tokhatokha za pampingo, koma zili ndalama zimene anthu asunga kapena kwasonkhanitsa anthu nkwauza kuti tentidzibwerekanani. Inetu mmati mmasule kuti kanthu kameneka mmene kankabwera pang'ono kankabwera kudzalowa pa chalichi koma ni masewera. Zidayamba ndi azimayi amene ankanena kuti tipanga chisiki kapena kuti chisikireti chidayambira ku mabungwe a azimayi kunja kwa mpingo, koma pang'ono ndi pang'ono chisikireti chidalowa mkachisi ndi amene adali maziko a banking chalichi. Anthu sitinkaona, koma ine ndanena ndikumuyankha mzibambo wina akudandaula ndi kufunsa mafunso za mabungwe amene akazawo adalowamo. Danena kuti chisikireti ndi maziko a banki imene idzapezeke ku chalichi tsogolo kwa nthawi imeneyo. Inali 2020 pamene ndinkanena nkhani imeneyo, ngati si February ikhoza kukhala kuti March kutsika pa January, miyezi 3 imeneyi datulusa audio imeneyi kufotokozera munthu kuti chisikireti ndi banki imene idzakhale ku chalichi kutsogolo, ndi foundation ya banki ya ku chalichi. Pang'ono ndi pang'ono tinaona kuti mipingo ngakhale yosankhika inavomera mtumiki wa azimayi wa chisikireti umene udadzalowa pakachisi wa Mulungu, mpaka kenako mipingo yonse yachipentekosti ku dziko lonse lapansi zidayambika zimene zinkumachitika. Koma kanzimu ka chisikireti sikadayambirero ayi, kadayambirira chakumbuyo uko, mwina muzibwera chama 2005 2001 kapena 2000 kumene, ingakhale chama 1999 sikireti analata gogoda pakachisi. Ndipo pang'ono ndi pang'ono zobwerekana za chizimayi zokhazokha
zobwerekana za azibambo okhaokha zidayamba kumachitika ngati development ya pachalichi. Pang'ono ndi pang'ono tinaona kuti Secret akupita kokamera mizu pamene adayamba kusonkhanisa timagulu kudzera mu mawu akuti women's ministry, ndipo azimayi okhaokha anayamba kumagwirizana zochita ife azibambo nkumapanga support utumikiwo. Lero chimene chija chitaoneka kuti chakula mpamene chidakasowa mwana amene adakabereka Banki Nkhonde akuchoka ku Secret. Kubalalika kwa Banki Nkhonde, mzukulu wa Banki Nkhonde ndimene mukumvayi kuti tsopano kwabadwa mwana Banki Nchalichi. Ni nkhani zosausa pang'ono ndi pang'ono pakuti anthu tidasiya kumva chichewa. Anthu adasiya kumva chichewa kalekale. Chifukwa chake okuwa tikungokuwa pa mtundatunda, tikungokuwa pabwa popanda ngati kupindula akudziwa ndi Ambuye. Koma chichewa anthu adasiya kumva kalekale. Zimenezi zinalowatu m'machalichi otchedwa achoonadi pang'ono ndi pang'ono mpaka na lero tiunena pano kuli mabanki amene akuyenda kachetechete m'mipingo, amene anthu akumabwerekana ndalama koma kubwerekanira nako tchalichi m'dzina la Yesu nkumachitira nalo ngongole, m'dzina la Yesu nkupangira nalo bungwe longongoza wanthu, m'dzina la Yesu nkupangira bungwe lopezera mapoto, m'dzina la Yesu kupangira bungwe lopezera ziwiya za nyumba, m'dzina la Yesu nkupangira bungwe lopezera dzitenje. Mpantunda wa chibalaliko chomaliza chotere ambiri adzakhumudwa pamene tikufika kwathu kuti zimene tidaziona kuti nchilungamo sichidali chilungamo, ndi zimene tidaziona kuti si chilungamo chidali chilungamo. Amene tidawaona kuti ndi atumiki a Mulungu sadali atumiki, amene tidawaona kuti satumiki ndi amene anali atumiki. Tidzakhumudwadi ndithu tikadzafika kwathu pamene zobisika tidzaonekera poyera. Ichi chikukwakwazika ndipo chikuyenda pang'ono ndi pang'ono. Posachedwa pompa pakubukanso makalabu azaulimi, koma ongongoza nafetereza ndi zaulimi mkachisimoka. Ndalama zikubwera zituluka pa Nigeria, nene kuti zafika kale pa Nigeria mpamene ayika kalikulu lake, koma kakuchokera ku dziko lija la Norway. Kuchokera ku Norway kuchoka makobiri ayenda afika pa Nigeria, afika kale. Anyamata pa Nigeria atitengera kuti bweresera kuno ziyamba kuonekera kaye m'machalichi amene amatsegolera ndi anthu achi Nigeria. Ndi mmene ziyambe kuonekera zimenezi pano pa Malawi. Ambiri tikhamuka kukalowa mmenemo ngafetereza adadula, ambiri tikhamuka kukalowa mmenemo nga mbewu inadula. Koma tu chimenechi chikhale chikuchitika ncha chimene chidachitikanso. Zinthu zonsezi zaulimi Yesu adakazipeza mkachisi. Mukukumbukira bwino ino kuti panali magome ogulitsirako zinthu zakumunda. Kuchoka pamenepo Yesu adakapeza osunga ndalama mchalichi kuti azikagudubula makobiri awo sintha ndalama. Zinthu zimene zidapezeka mchalichi zimene Yesu anazigunumula, kodi mukuzidziwa kuti zinalipo zingati? Zinalipo zinthu pafupifupi 7 zimene adakazipeza Yesu zitayalidwa mkachisi kuti azikapsya mtima kuti kodi nyumba ya Atate wanga mwayesa nyumba yochitiramo malonda, mwayesa phanga la chifwamba. Kuli uchifwamba ukutulukira mtekinoloji pakati pa anthu oyera mtima. Izi zidzadziwika kumapeto kwa nthawi. Koma nkhale tinene pakuti Malawi adasiya kumva chichewa, most special anthu opembeza achoonadi anasiya kumva chichewa. Zimene anamvazo zinakwanira, safuna wina wauze. Iwowo safuna kuuzidwa chifukwa kwauzidwa kwa iwowo nchimo. Anamva kale, anakhulupirira kale. Koma tsopano izi zikuchitika ku machalichi. Kwabwera banki koma mchalichi. Samala nayo ana Mulungu. Wakhala umphawiwu ine nkhale nabo.